Ҫамрӑксене Тӑван ҫӗршыва юрӑхлӑ ҫитӗнтересси, патриотла туйӑма ӑс-тӑнпа чуна хывма пулӑшасси, патшалӑх хӳтӗлевҫисене сума сӑвасси, паттӑрсене хисеплесси тата ытти те. Тенкӗпе виҫейми ҫак тупрана паян ҫитӗнекен ӑрӑва та, ыранхи яш-кӗрӗме те тивӗҫлипех парасчӗ. Кун пирки паян Правительство ҫуртӗнче иртнӗ координаци канашӗн ларӑвӗнче калаҫрӗҫ. Пирӗн республикӑра ҫамрӑк ӑрӑва ҫар ӗҫне хӑнӑхтарса тата патриотла воспитани парас тесе чылай ӗҫ-пуҫ ирттерни куҫкӗрет. Ҫапла мӗн ачаран Тӑван ҫӗршыва юратма, хисеплеме вӗрентес тӗллевпе тӗрлӗ ӗҫ йӗркелеҫҫӗ. Кунта шкул ҫулне ҫитменнисен парачӗ те, Зарницӑпа Орленок ҫарпа патриот вӑййисем те кӗреҫҫӗ. Канашлӑва хутшӑнакансем ҫитес ҫулхи тӗллевсене те сӳтсе яврӗҫ. Ҫапла Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университетӗнче вӗренекенсем Астӑвӑм палӑкӗн истори объекчӗсен интерактивлӑ карттине хатӗрлеме палӑртнӑ. Студентсем те, вӗрентекенсем те ку енӗпе ӗҫлеме хатӗр иккен. Ку пуласлӑхра Тӑван ҫӗршыва хӳтӗлесе пуҫ хунисен ырӑ ячӗсене упраса хӑварма пулӑшӗ. Малтанлӑха палӑртнӑ тӑрӑх, паянхи кун тӗлне Чӑваш Енре 1316 палӑк, 272 вилтӑпри, 36 сӳнми ҫулӑма шута илнӗ. Вӗсем пӗтӗмпех интерактивлӑ карттӑна кӗрӗҫ. Унпа вара кашниех интернет уҫлӑхӗнче паллашма пултарӗ.